motivação para os jogadores que prometeram dar o melhor em nome de Cabo Verde. Nu ten toma txeu energia di povo, koza inkrivel mesmo. São Vicente, Sal, Fogo, Santa Cruz, agora ali na praia também. E era o que não estava de precisar, que é para carregar a bateria e para a Copa, que txeu moral. Nós não temos uma responsabilidade enorme que é representar Cabo Verde, representar cada de um cabo-verdiano, então é só isso, nós não temos que essa responsabilidade ali e o povo tem que estar atrás de nós também para apoiar nós. Só agradecer esse calor humano que está a nós, o apoio que está a nós desde sempre, desde o primeiro dia, e nós não te prometer dar-nos máximo, como sempre, que é o trabalho e fazer tudo que é dignificar e honrar o nome de Cabo Verde. Para o selecionador nacional, esta qualificação ultrapassa o desporto e simboliza a união entre os povos das ilhas e na diáspora. motivação para os jogadores que prometeram dar o melhor em nome de Cabo Verde. Nu ten tomadu txeu energia di povu, koza inkrivel mesmu. Soncent, Sal, Fogo, Santa Cruz, agora ali na praia tanbe. E era o ki nu tava ta presiza ki é pa karega bateria i ba pa Kopa ku txeu mural. Nós nu ten un responsabilidadi enormi ki é reprezenta Cabo Verde, reprezenta kada di un kabuverdianu. Nton é só isu, nós nu ta ba ku kes responsabilidadi li i povu ten ki sta tras nós tanbe pa apoia nós. Só agradecer esse calor humano que está nós, o apoio que está de nós desde sempre, desde o primeiro dia, e nós não te prometer dar-nos máximo como sempre, que é o trabalho e fazer tudo que é dignificar e honrar o nome de Cabo Verde. Para o selecionador nacional, esta qualificação ultrapassa o desporto e simboliza a união entre os povos das ilhas e na diáspora.